Caij peb mov ob na, tib tias noj mov tas, ntes quav ho quav ntev los ne. Li, muaj ib co hmoob tuaj pem os. Puas yog mov ob na? Ha, kwj tes muab plaub hau quav, kom kuv mus saib koj tus Hmoob toj siab no. Xyov li los. Niam, mov ob tias kom kuv mus saib mov ob tus phooj ywg toj siab no, kuv mus saib tso kuv mam los. Mus txog los kuv ci ci tus nqaij no tos koj los wb noj mov lawm. Ua li niam. Tej no ua koj los sab sab los tseem tuaj lub siab ntawm no thiab tiag. Ua kuv xav tuaj tias muab plaub hau quav kom kuv mus saib ob tug phooj ywg no. Tej no coj nej tej teb hauv ntej hauv los xyev sab sab yog tseem tuaj tej no thiab. Wb mus xwb. Tsis pab. Mus mas. Mus mas ib chim peb twb yuav xav loos na. Toj siab na. Tus muaj no yuav saib xyuas. Yog es qhov ntuj yog. Cas tsam no tsis pom mov ob lawm no. Mov ob noj mij tas, mov ob hauv quav, mov ob kom wb tuaj tos neb pem nyob nram peb tsev mas. Li ko thiab, ub, tsis paub na, noj tas xeem ntshe tias zoo qub na has, noj tas mov ob hauv quav los. Ub, mov tab, mov ob tas mov ob mob plab mov ob mus hauv quav, wb twb mob plab mus hauv quav peb thawj si, wb sab sab los pw os. Neb yog tau li nkawd tuaj pem toj siab tuaj ces pais pais nram peb. Ces pais los pais mas. Los ces pais peb pais pem peb, peb mam mus noj mov pem xwb. Li ntawd mas.